Ahoj. Hello. Hi. Prišli ste na čas. Akurát som si chcela zaspievať pesničku o duchoch a napočítať do 5 po anglicky. A vy čo robíte? Viete čo? Poďte so mnou. Zaspievam vám rozprávku. 5 malých duchov šlo von včera cez hory a okolo jazera. Mamička zavolala bú, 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 ale len 4 leteli domov. 1, 2, 3, 4. 4 malí duchovia šli von včera cez hory a okolo modrého jazera. Mamička zavolala bú, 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 ale len 3 leteli domov. 1, 2, 3. 3 malí duchovia šli von včera cez hory a okolo toho jazera. Mamička zavolala bú, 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 ale len 2 leteli domov. Počítajte so mnou. 1, 2. 2 malí duchovia šli von včera cez hory a okolo modrého jazera. Mamička zavolala bú, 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 ale len 1 letel domov. 1. 1 malý duch šiel von včera sám cez hory a sám okolo jazera. Mamička zavolala, poďte, urobila som koláče. A 5 malých duchov letelo domov. Bye! Koľko vlastne my máme tých duchov? 1, 2, 3, 4, 5.